Kedamtang arni lo, neli ke dunde, riso-met ke, seta habe atum hadak Dongka alongsi hanglo, hadak itum Karbi Hemtum alongsi hanglo. Alangli pu Ingleng akehai atum ta dolo, lasi longri kehini president lo. Amatsi alangtumsi bisar ponlo, nang ta chokchelo pusi dak hang ponlo, itum bisar ponlo pusi pu. Ako itum media along theklonglo. Lasi non alangphan ta itum kipu abangke lalo. Nang prang kevangji abangke, nang social media along pitapri. Nang kechokche kelele do-an seta nangtum hadak rong asar do, rong asar do, kosorno, hurino, dak chetham chimum non, lasi. Kali kelang lang alam ke dak itum election ko chiputap abangke dak rong rang vanri pusi mungkin itum dak anam phuro pen ba recho pen ta pini amei pen itum pangdak ponlo abangke. Jongsi dongri habe do, lapen hadak itum achom asar do, rong asar do, asar do, lapen itum hadak alangtumsi bisar ponlo abangke, itum rong rang abangke vanvelo labang pusi itum vanri pusi men pulo. Lasi hadak kopine alam chepho dokok tahai. Lasi seta lake ha rong asar do, rong asar along le chebisar on pusi itum pu. Pini alangli lason isi alam ke je Le rok pulo lake itum bisar kokpo. Lake jongsi hadak isi alam rong asar, rong asar habe atum along pelele mat direct itum dak Supreme Court along nangli rok pulo lake bisar kokpo labang. Oh, nangchonoi, Belson Tisso nangchonoi. Belson Tisso hong nangbarnon. Belson Tisso hong nangchonai hedet alangli jo. Ade kangtang nai abang lo. Rat atum aning kesamse. Social media lo na ta. Rat atum adim ke hong si chethan nai bolo. Halaso ahut nangthama kadokave Karbi Anglong arat ta lo ketok alo. Komat abang khosi labangso alam ke-ulai abang ke adai tu nai punon komat lo labangso alam ke-ulai thulang. Kalai lo, kalai lo. Mo non phi kithi kejang mo non phi epheng anta ulai longle lo. Ning chona ning thilo to. Kopi apot lo non ke-ulai det ke. Komat abang khosi non ke-ulai ma labang le hadi adai pajitu na. Kroi, kroi da simalo. Lason ji pai joi pulote social media along parliament nangpo, si chingvai nangpo. JI sir ahem si chingvai dam joi nangpo. Non ke nupek suwek arti cholo. Belson Tisso ni lage, Belson Bihari. Alom sudah hore, alom sudah. Alom sudah por pise na. Niphai thomkep Sukhangsai athak kopilo kedeng ko alam bai. To pini alangliphan kedamtang MP election kethur ahut alangli nomination ke-file ahut pusi pu, lasi ahut alam ke mate laso achor abang Kathar pu chetokdet pu ajoine si nelitum kedamtang laso chiklo lo tarik throksi hangponlo, seta alangli election a-period amatsi alangli apor avelang recho pu alangli itum along hukum nangchehanglo. Lasi chiklo-an atarik mate adet nangpitha pusi alangli hukum kedo pen nangdolo, chuningri longpilo, lasi pini alangli vanglo, dak nelitum recho kengrilo. Lasi alangliphan mane bisar ponpo alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke, itum ajutang along abangke, Karbi along abangke, itum ke pinso akur abangke, arloso akur tokpon-ole, wala masi itum dak piso abangke tokpon-ole pusi itum pini alangphan hangponlo, lasi ako pini pen ta itum dak cheparai ponlo, alangliphan ta pulo. Lasi itum Karbi akhei along ke kurphong abang ke, itum chiklo kitur arni kitur adang an ke itum ke Karbi akhei along abang ke itum ke lason abang ke ephrang abang ke topon longlelo pusi pini itum Arnam pharo pen, ba itum longri habe longpat habe pen kethe keding pen danglo itum pini. Laso alam si alangliphan ta itum piri ponlo. Lake itum pini alangphan ke bisar pulang kali, muthe itum Karbi akhei along abang ke itum chelang dagi pusi itum alangphan hang ponlo, lasi alangli ta vanglo, lasi pini itum gute arat itum Karbi Anglong kitur arni kitur adang an itum ke lasi non ke aphrang abang ke itum ke topon longlelo pusi itum pini alangliphan ta than ponlo, lapen alangliphan ta pekeng ponnon pusi itum pini amei pen itum than ponlo. Okay. General Court along ke applicable kali. Karbi Recho aphan dak Rongana Rongphar along, neli Rongana Rongphar along Karbi Recho pu alangli chubai alam si nangli dan telephone pen nangdetlo. Labangso aphuthak nangli ke aron along tame nangli expert abang pu. Neli lasi Recho than, Recho aphan kosorlo non. Ne kosorlo netum. Bisar non pulo alangliphan. Rong asar aphan, habe aphan, Recho aphan arkanjet si keklem alangli. Alangliphan bisar nangji pulo. Amen ne pu ingtungte, ne inghut ingte terbangji mene pu ne, amen ta pu ingtungte. Social media along kejok jok je la, Tisso asangho, alangli ta mek langno no langno pu aphuthak do lasi pini laso kabisar along lahai alam klangpon ma? Klangkle labang ke, ajahak atum pulo pol, pu keikei lo, seta netum labang ke pu ingtungtedetlo he labang ke. Nelitum alangliphan personally kelang select kalidet ke. Nangli matha ma je alangli ke kurusar, Karbi kurusar amei along alangli kongchunbang. Alangli isi akhei along isi ajutang aphan kepangtui aphan ma? Mate alangli kopi akam si kamathalo alangliphan chot chot. Neli chinidundedetlo aning, alangli ning ke neli chinine, mat tong ke hoilo ne, kopi tong ke klemlo ne, neli ke churidunde la yo akam ke.